E ta parti di nos orientacion strategico. Nos a fiha esaki como un punto di maneho. Nos a enfoca cu nos kier duna contenido real na practicanan regenerativo. Nos a indica cu e idea aki ta un idea radical, ta un idea bold cu ta wordo lansa. Manera mi a bisa caba, pa ta un minister young y no ta radical y bold ta casi un pica. Ke men locual cu nos kier haci ta lansa ideanan grandi, ideanan ambicioso y conhuntamente cu nos partnersnan, colectivamente, nos ta bay sigui rafina e idea aki. Manera nos a indica caba, a base di estudionan cientifico, si por duna cierto areanan, cierto zonanan, kisas den cierto temponan, bo duna bo beachnan, bo lama, bo ecosistema marino un oportunidad cortico, structuralmente acumula. Nos a indica un bia pa luna, pero kisas se corta un ora, 2 ora, cierto zonanan, pero si bo duna bo lama, bo ecosistema marino, cu ta bo recurso economico di mas valioso. Nos CEO Ronella Cruz a caba di indica con nos ta cuida esaki. Tin cooperacion strategico pa haci nos beach limpi, pa haci nos awa limpi, pa mantene calidad di nos beach y nos awa, pasobra esaki ta nos asset economico di cual nos ta depende riba dje. Y esaki tambe nos tin cu conserva pa generacion cu ta bini, pa garantisa sostenibilidad di nos propio turismo. Y nos tin a base cientifico cu si bo duna bo beach, bo ecosistema marino, bo lamanan, un periodo breve pa descansa, pa hala rosea, acumula durante tempo, bo ta bay mira cierto mehoracion di calidad di esaki. Mas cu claro, esaki no ta bay soluciona nos problemanan cu nos coralnan, no ta bay soluciona nos problemanan cu tin na momento aki di decadencia di nos medio ambiente, di recursonan natural, pero esaki si por evita cu tambe sigui empeora. Locual cu si nos tin base cientifico, ta si bo duna nan ta bisa short interval, acumula door di tempo, bo ta bay mira cu e sedimentonan di awa, e particulanan chikito ta cuminsa baha, e awa ta bira hopi mas transparente, bo ta haya penetracion di luz, bo ta haya e proceso di fotosintese, esaki ta cuminsa crea bida, esaki ta bay crea tambe cu nos lamanan, mesun cos den temporada despues di COVID, a cuminsa rejuvenece, a cuminsa regenera, por tin e mesun efecto aki cu un periodo breve, cortico, acumula door di tempo, asina bo duna bo beach, bo laman un periodo pa descansa, nan lo cuminsa regenera poco poco. Esaki ta un di practicanan, esaki lo haci Aruba uno distinto rond di mundo, sigur den Caribe, di con nos realmente pone den practica un vision di un turismo regenerativo, di cuida nos recursonan natural. Nos ta bay pone esaki den practica y nos lo ta pioneronan den esaki tambe, pero mas cu claro, manera nos a indica tambe den e sesionnan aki, cu esaki nos tin cu bay conhuntamente cu nos stakeholders, nos lo papia cu nos water sport operators, nos lo papia cu nos hotel, nos lo papia cu autoridad di turismo, nos lo papia cu Aruba Ports Authority y kisas nos stakeholders ta bisa: "No, esaki no ta algo cu nos ta desea." Ora nos lo bay enfoca ariba otro practicanan regenerativo cu si nos por aplica, cu si nos por stimula, pero na momentonan aki esaki ta e idea cu nos a presenta, esaki ta un deseo cu nos kier mira, pasobra realmente nos ta stima nos recursonan natural y si nos ta stima nan, nos tin cu cuida nan. Y na momentonan aki esaki ta un di e puntonan di orientacion strategico cu nos a presenta. Y na momento cu bo splica e ciencia, e base cientifico ariba cual e pensamento aki ta basa, poco poco bo ta mira cu e idea ta wordo comprendi. Pa nos den cuadro aki importante ta cu nos bay papia cu diferente nos stakeholders pa wak con nos por operacionalisa esaki. Kisas e ta bay bira un cierto zona, kisas e ta bay bira cierto horario, kisas e ta bay bira cierto dia strategico, pero esaki ta colectivamente nos ta bay determina. Y si nos stakeholders nan bisa: "Bo sa, esaki no ta algo cu nos mira cu por ora operacionalisa", mas cu claro, den un bon dialogo, den bon harmonia, nos ta habri tambe pa alternativa.